Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda kukulandirani programu yathu ya sabata ino lero ndi pa 20 April mchaka chimenechi, the year of our Lord 2025. Whether you are in Malawi and around the world, kulikonse kumene mukutionera mwatilemekeza kwambiri pokhala nafe madzulo ano. Program imene ya Hot Current imatentha kwambiri kupanda kusamala. Akutipatsira programu iyi ndi a series enterprise. Lero ndi Resurrection Sunday, koma tisadapite kumeneko ndikuonetsereni anyamata ochena kwambiri pa Times, anyamata ochena. Mungoona mwina ndikanena mwina ine akhoza mwana ndikonjezera koma taonani anyamata achitowala wali tikulandireni bambo ndevu za mwayi mwatilemekeza kwambiri. Ndatokoza njayiko esmata tikulandireni achunga mwatilemekeza kwambiri. Ndayamika ikani njayiko kumapetoko ikani njayiko kumapetoko no tikulandireni akulu. It's a great honor to be here. Program hii siyama sewera and hambira maembekezera, and we take it with great humility kuti we can sit here and dissect my issues. Kuma ndimafuna ndinene kunena kuti it's a Resurrection Sunday. Kwa ifa amene timakhulupirira ambuye Yesu Kristu kuti ndi mpulumutsi wathu wa ukalero. Ndidanena kuti ambuye mukadzatitengera ife pamenepo tidzakanena kuti ife ndifo badwa somatsopano ndipo sitichita manyazi kunena iya. We are born again, spirit filled. Malilime nkati. Yes. Mountain climbing. Demon chasing. Yes. So tinanena kuti uthenga wabwino usudza tichititsa manyazi. Kaya ndi pa television tikanena kuti ife tidapulumutsidwa ndi mwazi wa Yesu Kristu. Amen. Sitichitanso manyazi. Sitingena kuchita manyazi. Mwayamba sinkani kuchitisa manyazi banda kwa ife ya Kristu amene timakhulupirira Yesu Kristu nde kuti machalichi mutidali kuvina kwambiri. Kusangalala kuti wakugonjetsa ifa watipasa sopano magiya ifa chifukwa timafunsa no kuti kodi iwe ifa iwe mbola yako ikuti where is your sting, because now tilinako kutazi watu wakugonjetsa ifa wauka kwa ifa ifa so sikopyaso kutoloko pamene tikuuka naye zonse zimene zidafa mwa ife zoyena kuti ziuke pazina zimapinga kuti zikafa sauke so ngati changala safunika utsukaso zina zimene zimaena kuti zife zidafa zimene zikuena kuti zizuke naye ndeza zuka naye ndi resurrection imene yazusa zinthu zambiri zimene zinatitimira zimene zikufunika zilandireso moyo wasopano zilandira moyo moti tindi chisangalalo. Mukugwirizana nayo bwanji nkhani ya Resurrection Sunday? Ndipo uthenga wanga upite kwambiri kwa inu amene muli akhristu komanso ndinu asogoleri. Programu ino timakamba nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi usogoleri wa dziko lino. Ndiye kumaona kuti ukandandanda wasogoleri ambiri ndi anthu amene amapita m'matchalichi osiyanasiyana akhristu. Ku buku la machitidwe atumwi akuti kunali malo otchedwa ku Antiokeya kumene anthu atawaona gulu lina mene limachitira zichitochito zake ananena kuti koma awa nda Kristu chifukwa khalidwe lawo limafanana ndi Kristu amene. Kodi anthu akakuona no Capitol Hill, akakuona ni mboma, akakuona ni ku parliament, akakuona ni ngati kanda council kandi parastato mene mayendesera zinthu, can people say kunena kuti awa nda Kristu? Adawagwedeza abusa kodi mata ya sinikama akumvama inu makonopitako amakwitana neta amakaje maneko maziwa mundonda oza awa mapito kaje mweneko amapikira za kujo meneko monga muntu wa Mulungu iye amamasuka komada alankhula mawu tsiku lina abusa gama ananena kuti inuyo amene mmapemphera muno akhristu mukakhala ku Capitol Hill uko mumatichititsa manyazi. Ndino akhristu apano koma mukakhala ku Capitol Hill uko kodi Kristu amaoneka chifukwa kunena kuti Kristu nzosavuta koma kodi kukhala ngati Kristu monga Kristu aku Antiokeya. Yes.
kodi akhoza kunena kuti zonadi awa chifukwa wina roda nkanato ali naye ayi patenya yeye ali uyu khanga kuti amaenda naye limodzi adakana mukumbukira kana tuko ali uyu amaenda naye limodzi ali ayi ne sizundi sisandikutse so koma titero kunena kuti pa zina zofunika kuti zife koma zina zimene zikufunika kuti ziuke mabanja abwino auke mwamba kumeneko mabanja abwino auke simuyankhire mene mukuyankhula the general bullet ati tizitana support nkhani zathu za lero koma mukanati yabikira kuti Ceres Enterprise yachita zamphamvu iyayi zamphamvu poverty alleviation poverty awuthatha chifanya mara tsovala atu ndiye mapuma uku koma asereziwa tiziyamikira malawi zathu tisamangoyamikira malawi kumasa kupanga china chilichonse chooneka koma Ceres ndanyamata ndithu ndi company imene ikuchita offer ma products osiyanasiyana electronics amafoni machaja ma power bank stationary zinthu zosiyanasiyana and zabwino ine have used some of the products kwamba ndimakayikira ata ndipasa cable ina ndati koma cable imene kuma it's one of the strongest cables I've ever had so tieni tizikagula ndi mashopu awo kuzomba komanso ngakhale kulilongwe cable muna mulandira ulere cable yo tifata ntengo sungulini mpaka ndinene kuti zikati niyambe kundibusa kuti ndrama zosezo cable ine chimene chimandisangalatsa nchakuti program iyi anthu ankayopa kuita sponsor and I think pamene potinene ankanena kuti usungagulitse malonda uluza business anena kuti ukuthandizira zampatu amagwira ntchito chonja anthu amadati jamba tukwanati siti batukwana panopa ndiye iweyo ngakayike malonda ako panthu otukwana siti tukwana koma yeyo anakhala board kuti ine ndika malonda anga pamene andilero anthu achilolimbirana lero kuti amene athu achokalira amene yesi kaya akachoka ndi mudzivala chani asachoka kapitala sakuchoka ndiyo tunangwe sponsor yamwe katundu anabwera mu office mwanga nango iwala ndine kupasa nthawi yabwino so Peter alapepani koma awawa akachoka pano tapasa katundu sabata amawa muzachena nawo asikuliso ni masirira kweli nangoyo kanga uniform okay sponsored by sponsor achabwino ayiko yakute man yakute mama ayiona uyimba kwene ayiona nkhani yathu ya lero panali nkhani imene inabuka sabata imeneyi kuti akutika mobuse nsibambo wina adapatsidwa diplomatic passport ndiye zokhala ngati kuti ku America uko allegedly adapalamula mlandu munthuyo akumfuna ndiye kazikazi ndi pamene akumva kuti akomatu munthu amene ndikumfuna kuno ku America ku Malawi ito ndiye akuchitoyenda tu duzi kukuchita mwiyali ya carpet kuti chikuchitika nchiyani ndiye kena akono ndi pamene amalawi akunena kuti iye ayita kansula kodi nkhani zogwirizana kapena zako America ndi inu mukuimpetsa bwanji nkhani imene tikachoka pamenepo ma primaries ndi ayamba anthu akukudubuzika osati pang'ono wabanda abana mutisekesa anthu akukudubuzika anthu akugwa ndipo uzimenezi zofunika tu opanda pipi ukuzokomoka tuzimene na mapulumuka kama mambuzi mosapa ndi about tikakhala nthawi tikambaso imene pakhala sumena basera siti koma ndimafuna ndiyambe ndi inu andevuza mwayi kuti kodi what are you reading pankhani ya diplomatic passport nkhani imene yeti ndiyo kuti ngati dziko alipo anthu ena amene amayenera kulandira diplomatic passport malingana ndi ntchito zawo zimene akugwira now pali dongosolo limene limakhazikisidwa anthu amene akhoza kulandira passport imene
ndekuti awo amene mwachisanzo mwina msangasanga zimene nkuza kukumbukira kandi ndinu ma MP kandi ndinu anduna a president achiwiri awo ma ujeni anzathu ogwira ntchito za ma judges makhotimu ndi anthu ena amene amagwira ntchito zimene malingana ndi malamulo zidachita define kuti akhoza kulandira ma diplomatic passports ndekumakhala dongosolo limene limatsatidwa kuti passport iyo akupase so izati pamakhala ndithu ndiye santhabi zitatu ngati sakulakwisa manena kuti a Minister of Foreign Affairs ayikepo ndemanga zawo ipitenso ku OPC kenaka ikapite ku Ministry of Justice zikasatira dongosolo limene lili ndi munthu uja amatenga kalata zako zija nkupita nazo kwa anzathu ona zolowa ndi zotuluka immigration kuti akupase no diplomatic passport kutanthauza kuti iweyo makhala kuti ino uli ndi diplomatic status ngati sindikulakwa inu ndino diplomat muthamuna kuti thandiziraso sandiyangane modabo so kuti munthu yadakhala hayi chilungamo chilungamo ngani nje chilungamo tango kambani muli nayo tango so chimene chimazadabwisa ndi chokuti pamaina kukhala ndondomeko yokuti awawa akuchita qualify kuti akhozadi kupasidwa passport imene chifukwa cha ntchito yawo imene akugwira ndi akamala ndi anthu akuti sali mukati gole imeneyi zimene zimadabwisa kuti komano kuti muionesese simunga blame immigration chifukwa immigration njongopereka chifukwa cha kalata zimene yalandira. That's right, yeah. Vuto no limakhala kumene kukuchokera kalatazo kodi munthu amene iyi in this case munthu yosi Malawi adapanga chani zimene tidapanga kuti tiganize ngati dziko kuti munthu uyi timpase status because zimene yo ndi status diplomatic status kuti azilandira maulemu amene amalandira anthu amene amagwira ntchito zimene zonso nkukapezeka so munthu jakupala mulandu nkumazadabwa aso tokhatoka kuti kodi munthu uyi kuti zidatheka bwanji kuti akhale ndi diplomatic status imene ali nayo iyi mpaka nano tizipanga no withdraw mene zakhaliramo. So vuto ndi limene lolo banda tili ma systems zimene takhati kulimva boma lilipo pano likumakamba kuti ma systems ena amene ali dysfunctional, ma systems ena amene samalankulisana, so kuti zimangotheka kuti anthu ena ake nkumachita abuse ma systems amene wawa ndi zolinga zoyipa. For zolinga zawo zimakhala zoyipa amaziwa kuti ukakhala ndi status imene yoyo ukhoza kupanga zinthu zina zake zimene anthu azikupasa ulemu yeti munthu yoyo so ina ulandire ulemu chifukwa zolinga zako nzoyipa. Mwina ndiyambe choncho mukuimpetsa bwanji nkhani achunga anzanga amsisia ayankhulapo za order of precedence amaichota order of precedence kuti pali president ma ministers ndimene nakambira ma MPs aku judiciary top civil service anthu asibusa akulu ma founder mwina mnene kuti senior so zimachita mwina so zima it pleases it kuti it automatic kuti it's not automatic. Yes, it's by invitation. Yes, by invitation. So nkhani ndonena kuti tisamazembere nkhani anthu ziko lathu silimalikonda chifukwa ena amene amalandira diplomatic passport amakhala kuti apereka china chake kwa wina wake amene amalemba kalata ndi kusainira kalata kuti ipite ku immigration. Sizobisa apa ndipo izizi sikuti zamba pano sizinambelero zamba kumbuye konsepo zikhazi kuchitika kungona apa pamwina taonekera koma anthu ama diplomatic passport ngambiri onena kuti mufunse kuti mapepala awo adasainira ndani kuti mcholezeka chiti chimene mungapa serious diplomatic status simuchipeza ubanda amsisa simuchipeza koma chifukwa anthuwo anadziwa woyankhula naye amadziwa akaunti ya ku banki ya munthu wenera kuti ayikeko ndalama chifukwa chimene chocho pano pani ma diplomatic passport. What these people are forgetting is munthu amene watenga diplomatic passport akapita kunjako amakhala kuti akuyimirira dziko la Malawi. That's right, yeah. Ndipo akakakalanya monga pene zachitikira tonse ifeyo titakulowa m'mavuto ndipo Trump alibe thukoloko titalowa m'mavuto chifukwa cha mistake ya munthu uyu amene wangolandira diplomatic passport chifukwa cha ndalama zimene wina anadyeraso mwina kuzibweza ndalama inatha. So tiuzane mopemphana molilirana Amalawi inu maka amene muli maudindo ku Ministry of Foreign Affairs maka inu ku OPC
makaso inu ku Ministry of Justice amene mmalemba makalata nkumapita uku ku immigration chonde ikondeni dziko lanu. Ndalamazi zini malire tamapangani zina koma sati zogulisa dzikoli chonde tikupempha. I think pamene mwanena bwino mponena kuti akhozo khala ngati kuti si Malawi wangobwera mmene anabwerera amalumewa mwata amabuse amene wasiye nditete zingokamba in general necessary having ndiye amene atabwera kupeza kuti munthu uja wapalamula kuja chimene chidzatibwerere chidzatikhudza tonse chifukwa chonena kuti ku South Sudan adantumiza munthu wina kuti uyu ngwanu uyu utangwira adzibwera kumeneko kumuchita deport ndiye South Sudan anakana kunena kuti ife amene siri kunzani ndiye Trump ati wocha bwino nonse aku Sudan mavisa anu ndachita cancel and that's the danger the mistake ya munthu mmodzi nene mafuna ndikuizana na kuopsa kwa mistake ya munthu mmodzi ikozotika tonsefe a Malawi kodi tu pachibwana anjaiko ukamapanga zinthu zokuti okay tingwesezera mwina china chilichonse chosemphana ndi lamulo anthu amaziwa kuti zizi zosemphana ndi malamulo chimene amakhala akupangira tizala chawo chonchi fingers crossed ndoti bula chisaphulike pena pacha ndizikaphulika muja pameneno anthu amamba nokuona kuti kodi zinthu tupanga bwanji mote awawa sidakaziwa izi chipanda kuti akalanya kwina bwanji sitikadadziwa kumene koko kupangisana kuti mwina anthuno adzuke eno ane kuti kodi izi zama passport officers zikuyenda bwanji wina ndi ndani ali ndi passport imeneyi amene sakuyenda kuti akhale nayo kodi tinampasa chifukwa chake ayamba kuunikano zifukwa zina chifukwa choti munthu wina wakapanga zimene mukunenazo kuti nkhuyu zodya mwana zimapota akulu mapezeka kuti wakapanga amene kokonde kuti zibalo tizilandira kunoko kuti muchite ma visa nkhani mpwerekete amene kumukutani tisamadikire nkhani kuti iphulike kuti tisamadikire nkhani kuti iphulike kuti tikonze zinthu si mbuyo monso takhati kumanyamulana kunokomo ngati kuti tikupita ku misonkhano ku America imene iso ndeiti yomangotengana kumatengana ngati kuti tikupita kuunga tokuti sagwira ntchito even mboma so kuti akalowe ku America akalowe ku America achibale msonkhano wa president akamapita ku United Nations General Assembly ku New York City koma ndiye kutenga nawo ma passport nanga si amazatsekula kanthawi kamene kajaga no ku embassy kuja kuti nonse amene mufuna kupita kumene koko kumakhanga ndino kuti kwakhwefukako pang'ono ndiye kumakhala anthu uno kuyikapo amene sakuyenera kukhala pa intelligible kwayika nawo pa listiyo ndi ukasalaso konkoso ino mukuona ngati imene atika no makala kodi ajawa zina nkhani zake za zimene zizi tikumakhala anthu andimene tikunenera kuti si awaokhayi mbuyo monse maboma ina adali mbuyo mu zakhazuma chitika moti ena adalowa ngati ma delegates a unga sadabwere mpaka pano abwereranji ku America bwana so ndikukumbuseni kale munthu wa ku Malawi amapasidwa ulemu kunja ngati panali dziko limodzi limene kandi kujoni kandi kuti amati Malawi you could trust timakhala ife anthu aku Malawi panopo takhala pa list ya ma suspect koma kwambiri kuti mufufuze sichifukwa cha ifeyo ayi koma chifukwa cha anthu ena amene anabwera dzatenga mapassport tawapasa chizindikiro cha Malawi ndi amene akuononga dziko lathu sa Malawi ndipo tili pomwepo tisanaiwale ndachimwena ngawa tisanabwere pano timacheza ziwiri zitatu nde tinazagwera timakamba nkhani ya pachileka pachileka apa kuli VIP lounge kumene anthu ena amadusira kumeneko ife alokolofe maordinary timazera kwina kucheniso ku Lilongwe kukia ilikonso koma zaziwika pano ndipo tinene mosapyatira kuti alipo anthu ena amene amazera kumene kuja chifukwa cha zolinga zosakhala bwino amakhala akuzeresa katundu kumene kuja akuti anachita kuti pasa scenario wina wonena kuti akuti kufuna kumusecha munthu wina wachimwenye tisachiteso kubisa munthu wachimwenye akuchita kutenga phone nkuzanena kuti can you talk to this minister kumpasa wa MRA wa MRA hata
asikujenjemera pasi you can go mwina so amanama zokuti ndi minister koma nkhani ndonena kuti tikulolera kuti dziko lathu lizigwiritsidwa ntchito ndi anthu ena VIP for what amalawi sikweni kweni Ayi. antundu What you mean? for lack of it can we say that one? Yes, we can say that. I say the truth. You see the maona. You need to badusa. Yes, my VIP. I am a VIP. So I pass there. Then madaba kudi awandi ndani. Awandi ndani. Ada liganiza tawe nake kule ngwe. alibasanya mata hivi mwaona zambili ndaji mnanga tukapita VIP di church aliko dilu ndati timbe foreign affairs kwa hapo odino siko la watu hii omaro anzataji mwenye otu wali kupele chikwaona ine ndawo mana ulitona namwe awa kutusabani akutibweza ifeyo nzika akutiziwa ine nanga ife ndosowa awa mukwaziwa omaro wesa kumene kuwo koma bwana ziko siti kulikonda tikapanda usamala tidzapezeka kuti tadzuka tsiku lina and we don't have a country. No, we don't have one. Chifukwa anthu amene akupalamula milandu ikulu kunjako zaye akupalamulira under the banner ya Malawi. And zoti ndi okwera in fact ndi koma ndisatero ine ndi kubase ndi chisanzo ndifuna ndipereke chisanzo china chosakhamu ine changa ndipereke koma ndipereka ndi chanu oyenda konko ndafika pamalo ena mwana wa skulu kunduchita ka skulu ndati nzigwira kuzithamangisa ka 50 Wingalande Wingalande Bradford Birmingham Yes nenda kamba chito pena pake akunduza ati you're from Malawi saona zitupa zanga yaja we have a Malawian here okay tomorrow you're going to see him I was looking forward and muone Malawi akatulukira muntu yes madala you know what my mom is from Malawi muntu yo Zimbabwe no but maso pa mulungu the guy I'm like iwe how come you have our passport you know my mom this you know anangoloweza azimana muuza I think mina nkampasa passport kuti my mom is from Ncheu somewhere and that I say iwe how come you have our passport you can't akumabweranso nchifajanaso mwina azije mwalatu asamale akumabweranso in the name of ndapeza abanja zili timbala ngondo. That's very true. Yes, very true. Zili timbala ngondo. Yes. Ne azije mwalanu wamwauze makomo. Yes, nanga siuka banga banja ija ukafika kandi zaka zingati I think muli banja ali 7 umakanga tino wapanga 10 citizenship ndamba kupasa passport so mabanja ena ndi amadiru ndithu ndika kaka business kakuba ezona kwadilana ndithu anthu oti zabodza zenizeni cholinga chokuti apeze passport yo chifukwa ali ndizolinga olo mu America mu yes anyamata amachita sezoro kwanda azu ife kuje niso timaona so mangala anthu amakwatira nzungu ndithu kuti kunoko adasiya gasi pena so ivina kazi yake kumaziwa kuti abamboa apanga kabanja ka fake kukunjolika choti apepa then andi kana kasatita ondeli mathano banja nkuzaita nano madamu ineni atapeza mapepa koma ndimafuna ndinene kuti this is the only country that we have exactly kayanda ku foreign affairs kayanda ku minister of justice tisamale majimu a munthu mmodzi akhoza kulika dziko lonseli amoto pa blacklist and Trump sakucheza atu sa kucheza Trump ine ndindanzanga kunena kuti achimweneka pasitiyamba tisitituluka soka tizione kaya munthu ali ndi passport tu yake akuti asitituluka kaya tione kaya imene zikuendera kukozosadzawowanso ndiye mwalangiza bwanji pamene tikuchoka ku nkhani imeneyi mwalangiza bwanji akuboma tiyapemphe anthu andale kuti nthawi zina zimene zimavuta zonena kuti mphamvu zanuzo mmaona ngati nzamuyaya taonapo ena aukalowa ndende anthu andale chifukwa cha milandu ya immigration chifukwa anyamatawa a immigration iyo sikuti ngopepera ngati mene mmaganizira ukalembera kakala amasunga oloka timaimero tija amasunga they've learned the hard way ekombira phunzira ndi chimene amachita ikazafika siku la mlandu amazanena kuti I got orders ine nachita kulamulidwa ndamatulusa kamboni kacha ndamuzayaluka ndaimeneyo palibeso mweneso muli kunja kwa boma palibeso kuti cha muzaka seva ndende and ena anu simungachite survive even 24 hours kundende kumatusa mabibi ya bwana chonde tikupemphe
do not abuse your authority. Asiyeni iwo amene adaphunzira kugwira ntchitoyo agwira ntchito yawo, the technocrats. Komanso inu ma technocrats inuyo amene muli ku OPC, inuyo amene muli Directorate of Legal Affairs ku OPC iko fasi wina aliyese, inuyo amene malemba makalata chonde munthu mukamalemba kalatayo mukalatayo mulembe zonena kuti olopa mawa wina zonena kuti how did you write this letter. You should comfortably sit on your chair and say kunena kuti you know what, these were the reasons and they should be justifiable reasons. So ndikuyankhuleni siku la chifote lima kwa mudzavutitsana ndi amayi zona bwana musanamalizire pomwepo pali alendo amene akumabwera mdziko muno under frivolous reasons zosamveka zazi kungofuna kuti basi atitole kaya ndi ku mining, kaya ndi ku tourism, kaya ndi ku education, tikulandira anthu amene samayenera kugwira ntchito mdziko muno koma wina akamakhala kuti wacholera kenakake tisatero ayi chisawawa chimene timapangachi zimene akunena uchungu nthawi imakwana ndithu maudindo aja timachoka anthu azafundukula apereka chisanzo apapa kuti zomwezi za mapasipoti taona kuti anthu ena mpana akugwira jere izona chifukwa pa nthawi imene adali ndi mphamvu anthu safunsa mafunso kwa munthu amene ali mphamvu koma mphamvu zija zikachoka pamene umaziwa kuti kuda polisi ajama mangadi andamatuma ti anyamata tiyana topanda ulemu timagwira trousers atsogoleri ine ndimanena kuti omwewa amene amayenda nawo kandi nduna omwe aja amene amatuma iwe pitaka kwakuti amene achatu tsiku lina adzatembenuka amene amayankhula ali ndi nkhani anthu aja ali ndi nkhani zokuti pano pasangalankhula so tikakhala mipando timaziwa kuti mphamvuzi adatipasa ndamalawi on trust and timapereka mphamvu on trust. You need to sustain that trust. You need to discharge your duties knowing kuti amalawi adzandifunsa mafunso ena sitingafuse pano chifukwa cha mphamvu koma mphamvu zikazachoka kodi zisanzo tili nazo tu kudali anthu kunokoma ti kutchula zina lawo anthu mpana njenjenjenje pana kwadoda madaba kuti koma uyu munthu ali munthu opsa. Ena pano pasakuphunzira akupangaso zomwezo umadabwa kuti kodi iwe sungaphunzire za uyu chitsanzo cha moyo osaliso ali moyo adali munthu anthu abamba munthu kumadutsa bamba kuima mukodido kombera manda pano chifulemu pano akundoda wina zimapita zimapita ndi ana aja amabwera ano kuzagwira ano bige menda kuzana amagwira trouser anachipongwe kukwenya trouser yomale pya kuyenda abanda kodi inu amene mukupanga zinthu mukuona ngati kuti lamulo sizagwira ntchito chifukwa chani. There is no right way of doing a wrong thing abana mphamvu tina zonse nzobwereka amalawa amadzanena kuti koma timafuna achunga mutibwerekeko cheni series mwavalayo akavalekonso wena nzobwereka mphamvuzi antitamakhala kuti tudziwa zinde expired tutela atu pano sindi makamba zona chipapa 16 pano pakufunika kuti tipatsaneso mphamvu sipompa pamalengeza kuti nthawi yonena kuti mayempi apita kumaliza atu basi pakhala ndithu nthawi achita kupanga delay officially amanena kuti apanga dissolve yatha basi yatha mphamvu akule so kumaganizira pamawa palinso zina zofunika kuzikonza pa nkhani ya mapassport kuyendanso kwa anthu kuyenda kuti sangachi tetemo anthu kuti ndege enda kwa mabwanja anzanga ndege inu ndine tikangoti tikwere umva kuti awaluyira kuti aya kulakulu tamazimverani chisoni ndi amazama can we have control? I thought adaletsa zongo kwenda kuti so notu zimene zimativuta ndizokuti kamwa imanena zina phazi limachita zina. I think that disconnect ndimene akhali kuti vuta kwambiri chifukwa kana khali zimene zimanena kamwa phazi limamva nomazwa litenti lunjike uko bwezi tumapita one direction but kamwa says let's go here phazi limalowera uko so you see people that are just traveling pananena ukhala wakoletsa kuti aya kulakulu musatero mmene mukunenderamo kuti ndege sida kukwaneni mwakwera ndege zingati koma kwambiri sikukwera ndege komanso operekeza kamene kama kusatira yetu mpaka 30 days maparasteto ena kuti mupite 30 days munthu ndimafuna ndinene pamenepo kuti yera ndimene yakula m'Malawi muno ali panthu ena amene panopo anachita specialize in abusing the system
akhala mu civil service muja akhala ma parastatals muja ndipo anachita kuiziwa they know the system from the palm of their hands and amachita kuziwa molowera aliko ena genuinely amene amakhala ndi maulendo opita kunja okuti afuna kuthandiza dzikolo aitanidwa even some of those trips are funded by our partners kunjako koma alipo ena amagwiritsa ntchito mphamvu kupanga create maulendo tosaziwika bwino cholinga ni nkhani imene amanena ndi dollar akumakabwera ndi dollar akumasa sintha pa black market tisana mizane akumasa sintha pa black market ndikumapanga ma project ovuta ife nkumaoneka ngati anthu osalira kumanenedwa kunyumba kuti ife tilibe masomphenya kumanzathu akuba maulendo osaziwika bwino andi pomweponso ndimafuna nene kunena kuti kuyenda kuja chifu chimene chimavuta nchonena kuti amakhalapo ena amene anena kumapanga check system so vuto ndionena kuti ochekayo ndi winayo onsewo ali gulu limodzi. How can a CEO wa parastatal amfumu angaende ulendo minister usadziwa chipwirikiti? How can a CEO of parastatal kodi akujina anapita kutaya adapita ku Malaysia liti adapita pa 1 ndilo pa 29 aya kulapo chipwirikiti izizi ndizokhazo mena kunena wawojera munthu amene timadziwa kuti dziko lathuli tikanakhala kuti timalikonda limuona mtima mwezi tili patali abwana koma muzaona kuti anthu ambiri amachita kunena kuti asija kwanu mawachuka ndamenewo akusiza kwanu dziko lathu ndilo mweli chifi tikakhala kuti tidagwirizana kuti akuluakulu tonse timange malamba pamimbapa palibe akudya tufuna tisale kudya chifukwa choti tili nazo zobwezi tili kutali koma pamene ena akusala kudya bwana ena akudya zathu sichisi ndikwa amene akusalaja sakuoneka zimene akutani akuthandiza komatu alipo maparastatal manyamata amalemba zinthu akusunga ma documents kwambiri akusunga ma documents kuti abwanawa kaya ndikanda director kandi ndani ndamukudziwa zimene zimachitika ubanda ndiye boma limasintha ndiye siku lamawalo limafika amayamba investigation ndiye waja amathamangira amati mawo kuti witch hunt political witch hunt amanena kuti awawa akundisaka pa zifuka za ndale ndiye ndichenjeze ifeyo amalawi kusika ndamene timakhaso pasogolo kwayikira kumbuyo athu timasalira kuti ayi mukunsaka munthuyu ngosalakwa inuyo you have no power kumakanena munthu wina amene ali suspect on a legal issue nkumanena kuti ngosalakwa khoti sanagamule musiyeni wina aliyense amene ali ndi mlandu apite kukhoti akayankhe yekha akapange proof kunena kuti iyeyo mlandu alibe sizoti zomajiya pa Facebook nkumanena kuti witch hunt ndi amene ifeyo ndamene talimbikisa mchitidwe umene ukuti anthu aziba tichite break pali tukutseka palibe lamulo limene limamanga lamulo ndi lamulo silimayangana kuti uyu ndi ndani so lamulo komanso ndimafuna kunena kuti akuluakulu tiyentike Malawi patsogolo tidzitenga Malawi ngoti nza kunyumba kwathu chifukwa mawu amene amanena kuti nzakwawo this country ndila kwathu ndi ukamapanga zinthu ukamasayinira zinthu kaya ukamati kudzina kuti zinthu zindi zakwathu ndikanakhala zanga ngandasakaza chonchi dakhali ndagula ndine zona ndakasakaza chonchi kunyumba kwanga ndingatere zitsitengera mayembasi kunena kuti ayi akuluakulu mwachuluka ngongole mwaunjeza mwachuluka situkupatsani mavisa mwachuluka tizichita manyazi paliso afuna lankhula mankhani imene ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya monomotenta chikhalidwe chake no apology at all lamawa limafika lamawa limafika simatero kodi lamawa limafika limafikadi la forte ndiye tizichita zinthu mosamala this is the only country imene tinayo tilibe so dziko lina tichite break pang'ono akuti patsira program iyi ndi a series enterprise program ya the hot current ndi anyamata a series enterprise awa
ngani malanga ukhala uzipatula bwana anangani balanga ndipo sizapanga program next week ngati suzavala avala iwe uva he has no choice muvala no iwe uva ndi by fire by force sponsored bayala ndi bayala amene walipira akupereka makobiri ku company ya Yes. chifata akudziwa kunena kuti ngati pali company imene angathe kupanga advertise ndiye ndi Times. yes tisadapita nkhani yathu yachiwiri sabata imeneyi kudabuka kachiwiri nsonkhani adayamba nda synod ya Blantyre ya synod yanwe ndi ankhomanso akutayilowereranso kodi muutani ku synod kodi nkulakwa funso kuti nkulakwa kukachita mapemphero ndi a president opuma chakuta nchiyani I want you to break it down for us mwina situzimvetsa tikambe ndi maka iya latest final tidayikamba kale okay palibe chifukwa chokuti munthu wina alesedwe mdziko muno kupita ku Page House kukapemphera ndamuthalike no ndi Malawi kali ndolena kuti ineyo ngati ndikuchoka kunoko ndisapite ngati wa Times ndikupita ngati vayana chunga chifukwa mukozo kapemphera nawe koma koma ngati ndikupita with authority from kunoko ndiye kuti kunoko ayina kutani ayina kudziwa okay mwanimvesa mene ngati ndikupita ndukanena kuti ndabwera ndatumidwa ndi Times authority ichokere ku office of the managing director okay so chimene chinachitika ku nkhani ya Zibusa Nkhoma ndionena kuti anapita and a media tinauzidwa kuti the number was 53 now 55 yeah now I took interest kuwafunsa Ankhoma Synod pankhani but ntchito yathu makhala so to verify they came out clear kuti amene tikwadziwa ndabusa awa about 4 or 5 an hour retired, an hour suspended in 2020. Yeah? Koma an hour seaja, siatu, sidi kwadziwa, moti fesu tukudabwa. What we need an explanation. Could how are they associated? Ndi Nkhoma Synod. Ine nankwa ndi munthu wankulu ku Synod ya Nkhoma. Now, for me I was saying, in that synod is yes. So for me I was saying, Azibusa, ngati mufuna kupita kuti mukapemphere palibe amene akulesana koma zikafika ponena kuti ngati wandale wina akugwirisani ntchito to the point where muke mpezeka kuti muna mukunama then be careful izizizi mene timanenera kuti lachifote limakwana izinso tu zimafika ndi siku lake zimatha kutembenukirani motenawo akhalaso akayankha ma disciplinary yawo. So once again let me say this, a synod nanunso mwina nanunso mene mapanga handle zinthu zanu anthu ena aso akuona kuti simakhala fair chifukwa zikumaoneka kunena kuti Azibusa yena amusynod momwemo amatha kumayankhula zaja kwera ndikumapembeza za Malawi Congress Party and the government of the day and zimaoneka ngati kuti akusynod you are okay with I think you have been fair there you are being fair with it koma ena akayankhula zomwezo za Kabambe kapena akayankhula zomwezo za Muthalika anthu amanena kuti ayi kodi awa mukuti bwachi. So what people are Ankhoma omwewo akhoza kupita ku State House yes kukacheza kumeneko yes zithunzi pa yes kopanda nkhani koma kapita kuna is an issue. So on that part as well tread carefully muonese kunena kuti you are balancing koma kwa mbali iyi ngati zili zoona kuti kandagangata kandi ndani ku chipande cha TPP anachita kutenga anthu ena kunama kuvalika makolala kuti awanda Azibusa Ankhoma Synod kumeneko ndi nkulakwa and unfortunately zinthu za mulunguzi zimakhala ndi zosatira zake peza ni zina zopangira campaign zopangira propaganda koma sisakhale za mawu a Mulungu sisakhale za makolala kuchalichi ndiyankhule mote mwayankhula bwino kwambiri nthawi zambiri mwayankhula bwino koma lero andevu zamwe tidakali pomwepo mukuimvetsa bwanji nkhani pambwanga yafika nthawi imene kumakhala ma endorsement kumene kumafunano anthu uno mafumu pano ali busy ndi kuti mafumu atuluke aonese kuti mafumu aponda uti achalichiwo kujerejere kodi inu mukuloza uti kodi so kalikose tikaona chifukwa chokuti tinene zoona baba dziko lathu lili muno anthu ambiri akutuwa bwana zona ndipo kakhalipa likakhobiri anthu kakumasokoneza kakhobiri kodi
anthu akundifuna ngati wa Times koma ine kuti ndipite ngati wa Times mekoso zikhoza ndivuga ndipite ngati wanda sininyamulaso mphamvu so ndikapitaso ngati ndekha ndipange bwanji kuli katambala kena kake uchoka pamenepo nkachoka ndikena kake so ni nthawi yokuti kampeni yafika pakati pathu anthu akufuna maudindo amene amafunika kuti pazikhala anthu ojiya nde anthu ojiya atuluka osiyana-siyana chachikulu ndichimene nina chifukwa kuti can we be fair in terms imene tikuwapangira chifukwa akuti a Blantyre Synod chimene chidavuta kwambiri I haven't followed ya Nkomayi koma ya Blantyre Synod akuti mabusa amanena kuti abusa mozi abusa osati mazibusa kuti mbusa wanje so iweso mabusa akuti chimene chinavuta kwambiri kunena kuti akuti azibusawo amanena kuti chala mwamba ayabana masuka akuti tiliwe azibusawo analemba zathu uje ni Isaac ndani Salima akuti chimene chavuta kwambiri Lendi mutu musalendi mutu mukaza ukangolera zimezo ndikunocholela umasiwa kuya ndicho kabulito ba esone so amakhamela njira kunga bene sabaya baya kuti avumbuluse achikulu so nditawi yopasaji aya azibusa soma masuka mpaka jala mama lendi mutu atani chalacho chilipo ndata koma mwina kungu alimbikisa azibusa tikudziwa mmakumana ndizo khoma zambiri tikudziwa ndi mipingomu mmakumana ndi zambiri zokhoma andi mipingo ina kachenje kamakhala kochepa so tipemphe anthu a mulungu azibusa athu nthawi zina let's take good care of them chifukwa if we take good care of these people samakhalanso very vulnerable kugwiritsidwa ntchito ndipo tikamanena apa sizo TPP yokha IMCP akanda PP kanda kuti onsewo amafuna kuti agwiritse ntchito azibusawa so azibusawa samangu apempherera kuti man of God chanja iya nthawi zina kumatulusa ndikuwapasa kenakake chifukwa akakhala nayo yabwino nthumbamo ndipo vuta kunena kuti asingogwiritsidwa ntchito tinene kunena kuti asinodi kaya ndazibusa kaya ndi asinodi kupita kwapemphera ndi amutharika sikulakwa ndi membala wawo in fact ngati ananjayikwa adakalamba ndi asisepi amabwera mbusa kudzadyetsa ngonero amabwera kudzacheza nawo amutharika ndi asisepi nthawi zina amabwera so azibusa adzachita mapemphero kunyumbako nzabwino koma zisalowe ndale basi panopa zovuta kuti munene kuti salowe ndale chifukwa chokuti munthu wendwe candidate as long as you're a candidate zizooneka ndi maso andale so sitikunena kwa amutharika ukhawo awa anapeka chisanzo cha even akabambe panopa even ng'ung'uza even akatolika kuti muli kabambe mukukhanga mufuna muzimukokera zinthu zathu bwanji kodi chifukwa chokuti malemu aja adala ayuyeyisu even so mkatolika bwanji mukhanga ta mpingo mukhanga mukumpaka endosi so zimene zizibanda tiziona bana ndi azibusaso akapita kumeneko osati mpaka chala mwamba zetunena kuti asamakomedwe paka bakambe and it's true koma ndinaona Isaac Salima sangana Isaac analemba Isaac kuti nkhani yavuta kuti akuti chala mwamba ndiye tisatero tikapita kumeneko tipange mapemphero mena maina okhala mapemphero ecclesiastical guidelines zitsatiridwe nanuso inuyo anthu andali nuso osauzira lusanga kuti takupasani ma 2 meter fama sokonekera munthu wa mulungu amaganiza kuti tichoka ndi ujeni kodi tingamkomedwese bwanji munthu kuti asangalale kuti ndabwera zapemphera naye ndakulankhulaso zinaso zokuti asokonekera so can we do this muona ndima ngati kupemphera tipemphere palibe munthu angasosane ndi masinodiso asaonetse double standard asaonetse kwinaku aloleso ena amene afuna kupita kwinaku azipita ndachenjezeso masinodi komanso anthu a mulungu onse asogoleratu kuti wandale muzisamala naye chifukwa inuyo muthokhala a photo opportunity chifukwa nkhani njonena kuti mwanena kuti agogwa anjayiko azibusa amabwera inu majambula kumaika sindaike polo pali ponse nchifukwa chani andale inuyo kungopita kapempherera amachita kuonesesa kuti akujambuleni malawi yonse idziwe pafufufu ika tujeni live TV pafufufu ika live TV why
chifukwa they want to score political points. Yeah. So in your Ankhoma anabwera. anabwera mukuti chani talowa atu ku Central Region. Talowa ifeyo mukuti chani. Ndiye nkhani ndionera kuti azibusana mutomagwirisidwa ntchito iniyo msakudziwa. So be careful. Chifukwa kuchali chiko kuli masapota a PP, kuli ena a Ford, kuli ena MCP, kuli ena DPP, kuli ena azipani zosiyana UTM. Onsewa amataka kuona amati ifenda asogolera atu. Mmayenesa kuti zandalezo inde muli ndi ufulu, it's your right. Kwa msamachite kukhala mo partizani. Kumachita kuonesera. In fact, it should be incumbent ngatafuna kuti achalichiwa dzipita mwa candidates. Ndi apiteso kwa kabambe, apiteso kuti I can do that. Angopanga kuna kuti that would be fair. Synod. Yendera ma candidates. Yes, that would be fair. Very fair. Yendera ma candidates. Kwambiri. Maganiza bwino ndo Andi Synod apange kalenda. Because my candidate ajata kumanina kuti kodi maboma awo iwo wazagwira bwanji ndi mipingo yosiyana siyana. Exactly. It's very important. Yes. They have a reason why they can do this. Osati umakanga tinozokanga tizozembana kulembana list kutawa ndi aisanga pite awai. Komanso naona ngati kuti masinodimo mmakhalanso ena a DPP ena amadziwana ukhaokha amadziwana ndandale onse ngandale ndandale zilipo sepose tose ndandale sikuti tikulesa kuti usakhala timonedo mosiyana ajona pankukanacho kapana kwa DPP anthu ngumafusa kuti adalwa liti adapanga bwanji manena kuti ife inu simukavota ine ndikavota so tose ngandale ndikavota ndani koma we don't have to bring city mount tikabwesa pandeta sokunesa yes because anthu ena amene akuonera iziziwa na also ali maganizo awo ife azitiona kuti ife tili neutral the moment akamba kunena kuti awawa nda MCP kaya wanda MCP nda DPP kaya nendo wa UTM paja nda UTM awanda UTM nuchita chifaja poster amene atuka kuti mukuimba kani dzita ino nungo kukumbusa anthu amangonena ino to amati MCP anthu amangonena kodi nama ndineleka jani ine ndezi masintasinta nthawi ya malemu icha wavalopa kwambiri ni masintasinta MCP DPP but that's good. The point is akoma ine ndo ya ine ndo UTM na imene unanzo kuti but you understand what and here's the point the point ndonena kuti sinofuna kukhala hypocritical ngati kuti anthuwa si ali ndi ma choices even ourselves ma choices tinawo koma munthu kamakhala kuti ukugwira ntchito gwira ntchito to save all Malawians ukamapanga unfair advantage kwa ena chifukwa cha allegiance yako kuchipani china ukulakwa including ourselves ndio tumakhala kuti tukulapisa sitingabwere pano maza jia za DPP maza jia za MCP maza jia za UTM kaya za PP kaya za UTM ndeta sokoneza chini ndipo ukajia umachionekera ukajia umachionekera uyu yakutani zatu ifeti jia ma interest ama lao that's right that's right nditu tatsugule pamene atipase ma diplomatic passport maria Chile do good at pass my diplomatic. No, you enjoy it. Yes, you finish. Enjoy. What do you? Another place of VIP. Another place of VIP. Nthawi yatithera tukonzekera bwino masankhuwa ndiyambe ndiyawa ndamene munayamwakhamuyamba yes muna yankhula mawu opasa chidwi kuyambirira kucha manena kuti ma primary ayamba ndipo anthu akugwebulana munatero ndimafuna ndigwirizane nanu kuti kugwebulana ako ndiye kuchitika ndipo ena umachita kugwira munthu kumanena kuti mayo chifukwa you have intel kuti wina wachita spend zingati ndipo pena pake ni manena zulo ni manena kuti nchifukwa chake ine am not surprised kuti anthu ena akalowa mboma akalowa parliament amakaba amafuna kuti achite recover ndalama zimene awononga campaign koma it's not supposed to be like that so ndinene mwachidule motere I would have loved kuti ma primary
ikhale nyengo yopereka mwayi ku zipani kuti anthu on the ground asankhe the best candidate for the party koma ayi ndithu zidalowaso ndizandale kale koma zidalowa ndale zapadera ndale special ndiye kuli kukhiyana kumeneko ndiye kumeneko kumakhala ena onena kuti chipanicho chikuwapanga sponsor ndiye kumakhala ena muchipani momwemo amene apeza ndalama zambiri somehow apeza ndalama zambiri ndiye amakakhala ndi candidate wina okanena kuti anchose uyu chifukwa mwina ali ma personal issues pena pake. It's very sad. It's very zikuchitika. Ndipo ena anazanenaso ena kuchita kupulumukira kuti uyu ndi anapita moti BP yo kumayamba after the results kuti ndeni napita ine. No, what a shame. What a shame. Yeah. Pali anthu. Okay, so mene amapangira ma primary zawo amene kunalibe apaja kudakasizwa madiranyo ani. Okay. So kose kumene kunalibe aphungu ndi kumene kunayamba. Okay. Alisa mafuna kuyamba kumene koko kuti mashaka pimba MCTV umabwera kumbuyo koma tsopano ankolo ndi abakukundu tabwereza ndi ankolo mafuna ndaone ankolo aya aoya ndi adalibe ulo amaya kunyumba anditu munthu umatha kuziwa kuti kumbe waka kulibe anthu so kwa kratu amachala amata umaveka anthu adalibe awiri kumakankha bana kwatata kopili chipongwe kopili bana kwatata kopili model uyu kolomozi ulo mene mufusa amakuti ulo alibe maya kunyumba kuti angamuyime kumbuyo but the point is timakamba kuti mene tupangira amene akupangira ma primaries zipani zonse pamakhala kuti vuto lina lime makhala pamakhala chipani chasankha munthu zisatero iyi now chasankha munthu ndi chikumpitisano kuti kuko mene mapangira mabaje nawo kuti mene maina ukhali abanja maina uzipemphera kwa mulungu akupase pate koma masiku ano timantenga munthu kuti ambuye unampeza tikwatiseni ndeli kama kavuta like God says man you're on your own you brought that person here I didn't choose that for you you know so zipani zikumasankha akumeneko tufuna wakuti ndani ntindale dawo mapanga kuti munthu chakhala kumene kuchako now pena kumakhala kuti kulikale munthu kunalikale MP wa chipani chomwecho koma mwina adakhulana ndi anzake mchipanimo ndi anzake kuchipani kwamene ndi mphamvu aja amakamuyikirako so candidate iso kuti kumene kokoso you see mene zokhali zakhalano ndale zija zomatcherana zimamanena kuti mwina amanena amumba kuti ndale zotani zothana nawe kanga tufuna tithane mamoti talole anthu azisankha anthu mene amafunira amene timanena kuti even ma president azipani zomana kuti uyuyu tamusankha kale ku convention kujosa sankha zimapanga defeat ka democracy kanja because ni ma president angata ametaona upikisana ni munthu ndikukuti kumena namwalira atu malemu achilimaja I believe muna kana khala kumena sinakaona koma kuku kunaoneka ngati no anthu akupikisana chifukwa kunalibe koma kose kumene kuli ma president oyikikawo anthu amango ndakuti haife ayi so which one is better pali kuopya ningone masanga pali kuopya kumene zipani zayenera kuti ziziwe mukamakhala ngati mukakakamiza anthu pa ground kwayikira MP amene akumfunayo amakayima ngati independent. That's right, yeah. Ndi amakawina ndiye kumakapezeka tinaziona 2019 mama independent exactly ndiye muzaona kuti chipani chanu moti chikhali ma MP ochuluka ku nyumba ya malamulo ayi mulibe chifukwa anthu oni ma independent na munthu akakhala independent amata kuona kumene kukulemerera malingana ndi kuti kwagwazi ngati iniyo nkumanena kuti adali wathu uyu tinakakhala kuti nambala ndi 10 more MPs agenda idakadusa parliament so be careful ngati pali wina amene akumanena kuti kumene kotu wakuti tufuna agwe osati the will of the people sikulakwika koma which one is better yoyima kumbuyoyi ndi about okay izili zonse zili ndi ubwino wake ndi kuona ngati about ya bro jabino ndiwona ngati choncho ina kasimata panga na influence kwambiri ndipo so mudati muone anthu ena even ya ballot ya mayopa na ya ballot kuma ayo ima anthu kumbuyo adziona kuti awa ngamena pachawena adabese kuti adakala ndayujedi kukaphasula ujedi njiko kulanda ambulance kulanda abwera solendo uno anthu amene amapereka nzolinga zokuti amone giving 2020 ka 2019 adakalanda ambulance adakachotsa malata masukulu adakagulula ndi abwera solendo uno ayinera alibe manyazi munthu amandala makali manyazi mwimaliza bwanji nkhani nzulobo uno tiyambe ndinu achunga yes ineyo
nkhani ya ma primary tiafunire onse amene akufuna kuyima nawo pa primary zabwino zonse. Ena apanga kale, ena adakapanga. Tiwafuna tiafunire zabwino zonse. Chenjezo kwa inu amene muzoti mtima wanu umathamanga mosaziwika bwino. Pitani kuchipatala ananena chizukulu kuchanja iko kunena kuti mankhwala BP kumamwa nthawi yake ndino. Zona situfuna luza munthu iye. Ayi, we don't want anyone to die. Koma izizi zinzalotale wina nimamuuza zulo. Anali wa TPP kuma anachoka. Alipena pake kunjako. Ndeti macheza zulo. Ndeni kuti bwerako tu zaima ma primary. Ndakuti amwene mene ndilotale tu. Sumaziwa kuti yakwera kuti. So, koma on the will of the people, that's a serious issue. Chipani lemekezani people on the ground. Mukaka kamiza kuti anthu akhale ndi nsogolero kuti siwo sakumfuna. You are going to regret. Ndipo muzitengerapo phunziro zimene zachitika kumbuyoku. Komanso tipemphe inu amene kumayendesa zisankho chifukwa ena atakumayendesa kusankho akumasokoneza zisankho oyenda zisankho acha akumalandira kena kake. Yes. Tikupempheni inuyo ngati mukukanika Bible makana kuti if you can't be faithful on kuyendesa kachisankho ka constituency Mulungu ngakudalira ndi madali tamasankho kamajera mpoto. That's the way. Muntu wandali ndo banda manyazi. The moment ukazango kha kuti nyazi limozi lamba kubwera awiri uzasiya ndali. That's why pano tukamba pano. Ali banthu ena kupanga timisonkhano ta miseri kumakambirana ti alliances angopa no ma supporters. Oni ma supporters akamva sibe tukambirana. Zithabwaji. Koma muntu wandali ibe manyazi osamatengera akamantukwana yakunama kuseri kwa ukambirana. Don't be fooled. Alibe nyazi ololimozi. Amadi they have no permanent enemies, they have no permanent friends. They can swing. Ine kumaliza kwanga nkwakuti ine mwamalizira bankhani yomalizira. Yes. Ine ndimalizira yoyamba ija. This is the only country minute nayo. Whenever those that we have entrusted to make decisions for this country atizindikira kunena kuti this is our country. Ndipo mawa limabwera. Yes. Pali chisawawa chine chimene chikuchitika chisawawa. Tinanena za control ya travel, control ya zinthu. Amene are responsible to control these things. And OPC kandi kuti. Can they manage for us? Please. Sitingakhale ndi anthu basino kungobwera utasintha zovala nzikumbu. Baso ndiye mundibweretsere pachileka apa. Mundibweretsere suitcase baso kubweretsa inayi kusintha nyamulo kumapitanso ayi. At the expense ya misonkho ya Malawi. Sizona. Kamene muli mawo maliza. Ayi basi. This is the only country minute nayo. Yes. Ndikuyamikeni inu chunga pangombe ine limenelo sinza lichula chifasana nduze ndikuza next week ine lama pangombe singulidziwa. Okay. Ndikuza ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Ine ndikuyamikeni so kwambiri inu andevuza mwayi. Very patriotic Malawians. Yes. Amene mumayima pa chilungamo, and this is what we should do always. Tidzima nda Malawi because this is their country. Pamene panso ndiye pamapeto program yathu mdzulo buno ya the hot current. Nali ndi andevuza mwayi komanso wayana chunga. Ife ndi At Times Television. Tilibe mbali. Ndipo masankho awa tanenerera bwino. Tanenerera bwino masankho awa. Popanda mbali. Ikhulupilireni Times. Kufikira sabata ya mawa chakuti akatisunga ndi moyo pamene tidza cheneso mene ya Ceres Enterprise. Ndine Brian Banda, usiku wa bwino.